kuno kuchigawo chapakati bwana zikoma kwambiri. Zonadi nkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba tsopano tichiteko chomphamvu. Dzanja mwamba tichiteko chomphamvu. Kwasha! Kwasha! Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Maluwa chakwera wali. Kutepe. Olemekezeka o president watu. Mtsogoleri wa dziko lino. Yemweso muli mtsogoleri wa chipani cha Congress Party. Dr. Lazarus Makatha chakwera. Ulemu kwa mai wafuko. Mama Monica chakwera. Okulikulu la chipani nonse amene mwafika pano. Mosokoza ndi mlembe wa mkulu wa chipani ichi Bambo Richard Chimwendo Kanda. Otsogoleri wonse amene mwafika pano, mtsogoleri wa region kwa mayi Wende Nalumo. Nduna za boma kwamba nteyoso kuti maulemu akhale m'malo mwake. Bwana mawanga ndi ochepa, ndifuna kuti tikulandireni pa ulendo wanu wa phindu uja mnapita ku America ndi manja awiri. Inu ndi mtsogoleri wa phindu chifukwa malo anu amene tayima ndi malo a ntchito za manja anu. Otsutsa boma omalankhula ngati kuli maso pena pake olibe, koma munthu amene anganyalapse ntchito za manja anu amene ife timdabwa. Mutachoka bwana wena amalankhula akutocha kwera oluyendayenda. Kodi msonkhano wa unga wayamba lero akasiya kupita kuunga chifukwa choti president ndiwo chakwera basi. Ine ndikukumbukira bwino lomwe kuti atsogoleri wena mbuyomu makamakaja masindano waja omapita kuunga koma atatenga chipani chonse mndege muja anthu makhaliyana pamwendo. Bwana inu zimenezo simuchitayi chifukwa mumakonda dziko lanu. Ndekulankhula ndi awo sodzaleka mwano sadzaleka, ndipo sikale limene MP wina amayankhula zosamveka kuchikwawa kumanyoza dzina lanu chifukwa aluonetsa kuti ndi MP okonda ziwawa. Kumatawa chakwera adabwera kuno ayo chakwera adapirikitsa. Ife tikunena kuti kuno ku Central Region nkotse gulu aliyense abwera adzachita kampeni wanthu ozipirira komuona kumakaona kuti munthu uja ankangwika miyala uja ndikuti kodi ndi ameneyu. Ndiye sitiyankhola zambiri pano, koma omadandaula atapita ku msonkhano wawonso ku Mzuzuko kumakayankhula kuti atupempha chakwera kuti atsegule Central Region. Inu si president wa Central Region ayi. Ndipo Honorable Richard Chimwendo Kanda, Secretary General wamphamvu wa chipani cholamula, inuyo mupitenso mukapangitsa msonkhano kuthulo kuchiladzulo kumulanje kumene lutseka kuti inu simungapiteko. Wanthu amenewa tuphetse matayala posero pomwepa okakhala pansi chifukwa oyamba kale kunjenjemera. Ngati omaganiza kuti inuyo nkuchoka pa mpando bwana olemba m'madzi. Zambiri tikankhula kwa mgona mawa, zambiri tikankhula kwa mgona mawa chifukwa mwatopa bwana, koma osalephera kamphatso pang'ono. Mwachoka kutali mwene kulandira kamphatso pang'ono. Pali wanthu amene ochoka ku chipani cha DPP. Chifukwa DPP liyatha. Ndifuna kuti amene dziko liwaone. Sindionetsa aliyense chifukwa chonena kuti
ndi chigulu chopsa chimene chikuchoka ku DPP. Oyamba bwana ndi mayi Maureen Isa, mubwere apa. Wina bwana ni Maxwell Chakwera bwana. Wina ni Chikumbutso Veremu. Wina bwana ndi Kama Joa. Wina bwana ndi Peter Liwago. Ndipo wina bwana ndi olemekezeka Mai Jean Gadza Kumanja. Kodi DPP ilipo kapena yatha? Bwana Secretary General, talankhulani kuti mudzutse mtsogoleri wa dziko kuti alankhule ku mtundu wa Malawi. Zikomo Secretary General. Zikomo. Takwezani manja awiri kapena dzanja chibakera mmwamba. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Inu ndine boma ndilomweri. Bwana President, komanso a First Lady, tikambe monenetsa. Ifeyo mukapuma masiku awiri atatu, tufuna chimsonkhano china chachikulu muno mu Lilongwe. Pano tayima ndi pa msewu. Magalimoto ena atere akudikirira. Sinditenga nthawi, koma chachikulu timafuna tiyamike Mulungu kumwamba patuwa kuyendetsani bwino kuchoka dziko la ku America. Chachiwiri, Bwana President, mudziwe mawu awa. Anthu opanga jealous chifukwa cha ntchito za manja anu zimene mukuchita. Akudziwiratu poyera kuti sadzabwereranso mboma. Muli kunja bwana, kunayankhulidwa mawu ku chipani cha DPP. Amanena kuti amene adzivala t-shirt ya MCP adzimuotcha. Ine bwana ndinapangisa press conference pamodzi ndi ma-NEC directors ndi a region. Choyamba kudzudzula ziwawa pakuti utsogoleri wanu wa inu mmadana ndi ziwawa. Chachiwiri, ndinapempha zipani zina kuti mdziko muno tinavotera multi-party democracy. Tilole kuti mtundu wa Malawi usavulazike chifukwa cha zipani. Tilole kuti magazi asakhetsedwe chifukwa cha chipani. Bwana mwatipatsa ife ntchito yokuthandizani zitukuko zimene zili. Taonani pa msewu pamene mwapondapa. Ndani amadziwa kuti Lilongwe ngate kusintha mene mwamasinthiramu? Ndani amadziwa kuti M1 msewu unakanika zaka ndi zaka ungathe umangidwanso? Ndi inuyo bwana mwaumanga msewu umenewu kuchoka pa